السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في قناة طاقات إيجابية. اليوم عندنا كور ديال بروجي دو فان ديتود. غنهضروا على هذا المفهوم اللي هو يعني الطلبة كيلقاو فيه إشكالية أنهم يخدموا على هذا الموديول. دونك يعني انا درت لكم واحد الانتروداكسيون، واحد المقدمه عامه، واحد الخلاصه باش تفهموا هاد الموديول comment réussir votre projet de fin d'études. غادي نعطيكم يعني بزاف ديال لي زيتاب اللي غيعاونوكم باش تقدروا يعني تخدموا على البروجي دو فان ديتود ديالكم على حساب السيكتور ديال لاكتيفيتي ديالكم ولا البرونش اللي كتقراوها، وانكم يعني تخدموا على هاد الامور هادي. اوكي دونك نبداو على بركة الله. Un projet de fin d'études peut être défini comme le travail de recherche effectué pour obtenir un diplôme universitaire. Ce projet académique s'étend et s'approfondit en fonction de votre secteur d'études ou d'activité, tout en apportant une touche personnelle et en s'appuyant sur les méthodes scientifiques. Ce projet est généralement présenté oralement devant un jury qui examine le document de thèse et de la présentation. Donc, un projet de fin d'études هو واحد لا ريشيرش كيعطيها لكم البروف ديالكم، يعني كيعطيكم واحد لا ريشيرش ديروها وتخدموا عليها. اوكي واحد المده باش يعني كتفاليديو الموديول وكتنجحوا باش تاخذوا الدبلوم يونيفرسيتير ديالكم. هاد البروجي دو فان ديتود هو كيكون لا فونكسيون ديالو على حساب البرونش ديالكم ولا السيكتور ديال الاكتيفيتي ديالكم ولا على حساب ليتود اللي كتقراوها. اوكي اوتر شوز كاين البروجي ديالكم كتقدموه قدام ان جوري ولا قدام البروف ديالكم ولا بلوزيور بروف باش كي اكزامينيو لو دوكيمون ديالكم. اوكي donc les étapes fondamentales pour réussir votre mémoire ou votre thèse est d'opter pour le bon sujet. Et pour ce faire, vous devez choisir un sujet proche et aussi bien de votre axe de recherche que de votre personnalité. Pour mener à bout ce projet, vous devez être prêt à prendre des risques et de ne pas abandonner. Votre projet doit être donc réalisable. Et si vous vous demandez comment est-ce possible de réaliser cette exigence, ok, sachez qu'il est important que les sources et la méthodologie de recherche dont vous disposez ou que vous envisagez de mettre en œuvre soient disponibles et accessibles. Vous pouvez aussi passer en revue d'autres thèses, publications récentes et articles scientifiques en ligne sur votre spécialité. Sollicitez des suggestions de spécialistes ou professeurs. Organisez une petite réunion de revue. Mélange avec votre encadrant ou votre groupe pour vous inspirer et faciliter la prise de décision. Ok donc l'étudiante خصو يدير واحد لي زيتاب باش داك الميموار ديالو نجح ليه. اوكي ويختار لو بون سوجي، ودي اول حاجه. اوكي حاجه اخرى خص
البروجي ديالو خصو يكون رياليزابل و ايضا يعني يخدم عليه مزيان ويكون قادر انه يعني داك السوجي يكون في ارض الواقع، انه يقدر يعني يخدم عليه وينجحه ويحققه. اوكي، هذه هي هذا هو الهدف من البروجي دو فان ديتود. وايضا خص يكون كيخدم على بلوزيور شوز يعتمد عليهم، يدير اون بوبليسيتي بوبليكاسيون، يدير واحد لي زارتيكل ديالو سيانتيفيك، يخدم على بزاف ديال المقالات اللي هي علميه ولا على حساب البرونش اللي هو خدام عليها. وخصو يستعشر من البروفيسور ديالو اللي يخدم معاه هاد البروجي د فان ديتود، ويخدم يعني في واحد اون جروب، اوكي، مع الجروب ديالو، ويدير اون بريز دو ديسبيراسيون، ويدير واحد لا بريز دو ديسيزيون، يديسيزي بانه صافي يعني خدم على داك لا ريشيرش، ويعني دار بزاف ديال البحوث وديال الحاجات اللي هما عاونوه، اوكي، ولي ميثود. وايضا يعني خدم مع البروفيسور ديالو الجروب ديالو باش كيزيد يعني يتاسبيرا منهم، وكياخد بزاف ديال المعلومات، وكيعاون ايضا بدي زوطخ ارتيكل سوا سيانتيفيك سوا يعني بوليتيك سوا على حساب ايكونوميك و سوسيال، على حساب داك لا ريشيرش اللي خدام عليها هو. اوكي، هنا شرحت لكم هاد الانتروداكسيون. اوكي، هنا غندوزو الانتروداكسيون. Les mythes les plus répandus concernant l'élaboration d'un projet de fin d'études. Premièrement, la quantité est synonyme de qualité. Ok? Une langue complexe est toujours la meilleure. Le chercheur doit rédiger une longue introduction. Les hypothèses de recherche sont nécessaires. Le chercheur doit apporter une contribution pertinente. Il ne faut pas la thèse après la fin du semestre. Les thèses prennent beaucoup de temps. Plus il y a de références, plus le travail a de valeur. Les étapes à suivre pour réussir votre projet de fin d'études. Choisissez le bon sujet qui dirigera votre projet. Préparez une bonne enquête. Organisez votre documentation. Un écrit, un